Муьлхачу къоман коьрта билгало иза цуьнан мотт бу. И боцуш къам хила йиш яц. Цунах хьаьрчина дохку вайнехан гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла а, дуьнене болу хьежам а, историн лараш а. Хан-хене яларца ша денна лелочу йозанан матте йоьрзу къоман ойла, цунах дӀаоьй, дӀайолу. ТӀаккха хетий къам шен орамех, хиламех. Ас хьо буьйцур бу, ас хьо язбийр бу, эзарнаш шерашкахь бехаш хьо хиларна. Делера совгӀат хьо хиларна къоманна, ас хьо буьйцур бу, ас хьо язбийр бу. Хьо буьйцуш лелар ву, хьо язбеш вехар ву, хьан дашца дедайша, ворхӀе а дайша шаьш лардина гӀиллакхаш, Ӏадаташ, ламасташ, дендеш хьо буьйцур бу, хаздеш хьо язбийр бу. Хьо буьйцуш лелар ву, хьо язбеш вехар ву, хьан дешнийн маьӀнашца дуьне а кхиадеш, цу маьӀнийн кӀоргаллехь Ӏилманчийн яккхаделла синош а Ӏабадеш, хьо буьйцуш язбийр бу. Хьо буьйцуш лелар ву, хьо язбеш вехар ву, хьан дашца нийсонах, машарах, бартах, дуьнен чохь мел деха къам кхетош, кхиадеш, кхуллур ду дуьнен чохь вай маьрша дуьне. Вай къам кхерамечу дозанна тӀекхаьчна ду олу. Кегийнаш Ӏехабелла телефонах, интернетах, вон мел долчо тӀеӀаткъам беш хӀаллакьхуьлуш лаьтта. Цу хьокъехь къомах дог луш, жигара болх дӀахьо коьртехь болчара. Мотт шарбаре луьйш, безарна герга беш, тайп-тайпана мероприятеш, акцеш, гуламаш дӀахьо. Вай махкахь нохчийн маттана аьлла билгалдаьккхина шер чохь цхьа де бен дацахь, мехала ларъюьтуш дӀабоьду берриге а оханан бутт. Нохчийн мотт безалахь, хьайн нана санна, вайн дала белла бац кхин. Меттанашна юккъехь чолхе хиларна, ца Ӏамош ма биталахь и. Хийлаза кӀенташа, паргӀато къуьйсуш, мостагӀашна хезна бу и. Нагахь велахь къоман меттан сий дойуш, хьуна хьалха ду бух боцу Ӏин. Харц Ӏилманчаш тӀенехаш хьоькхуш, галморзах бахарх ца белла, орамаш а даржош, маргӀалш а хоьцуш, нохчийн мотт тӀаьхьенга кхаьчна. Вай дайша дитина кост-весет, ненан мотт Ӏалашбар нохчаллех ца дохар ду. Шен тарихьехь дукха халонаш лайна къам ду вай къам. Чолхе хенаш эсан дагайогӀу, ша верриге а хӀаллакьхила велира-кх боху ша-шех кадетта зама. Амма мел хало тӀехӀоттарх, мотт ларбар сил чӀогӀа хилла. Кхолламо йигарх дӀа махкана гена, дог ду сан бусалба, ду нохчийн цӀий. Дайн гӀиллакх, ненан мотт ду сан дозалла, и дицдахь дӀадовр ду къонахчун сий. Дай-наний лоруш верг Дала а лору, боху цу Къуръано беш хьехам бу. Ша винчун ненан мотт хера ца болу, и марзо шен цӀийца дӀаийна ю. Сан бӀаьргаш дуьххьара бераллехь дуьйна, безамца схьалаьцнарг ненан сурт ду. Мерзачу озаца, амал, син Ӏехош, нанас со хьистийнарг нохчийн мотт бу. Ламанех схьадуьйлу, шовданийн санна, цӀена шен бух болуш нохчийн мотт бу. Дашочу Ӏаламца, куц хуьйцуш денна, къегина лаьтташ берг сан даймохк бу. Нохчийн мотт иза васт ю исбаьхьаллин. Дустарш хуьлу цуьнан хӀора дош. Кхоччуш и хууш волчо буьйцуш хезча Ӏенан шовда санна, лер сан хьоьсту. Лекхачу стигалане уьйуш. Мотт ша кхолабаларех дерг дийцичи, вукху бӀешарера 8-9 эзар шо хьалха хила там бу бохург ду Ӏилманчаша билгалдийриг. Ткъа вайн къоман и хан хила Ӏийр яц, хӀунда аьлча яздаран мотт бахчу хенахь а хьостан мотт карабо лаьмнашкахь, вай бӀаьвнаш тӀехь, гӀаланашна тӀехь. Кхийолу цивилизацел тӀаьхьадуьсуш ца хиларан тоьшаллаш ду зайн йозанашца. Вай ишар мотт хилла, маслаӀате, мостагӀче буьйцург доттагӀче, езаре, доьзале, даймахке, хьешашка, иштта кхидӀа а. Ша шен билгалбан токхе елла цо, муьлхачу маттехь дийца лаьа хьуна, схьа а къастийча. Бихкина хьо болуш, нохчийн нах акхарой лоруш, емал беш хьоьца бицбайта хьоме даймохк. Хьехархо хиллачо дас дешнийн маьӀна а дохуш, хьо Ӏамош сайн декхар лелийна ас нохчийн мотт. Бохамийн хьелашкахь хьо къомо ларбина хилча, къар ца луш дихкина хӀораннан дагах гӀазот. Бакъ нохчо тахана муха ца хӀутту холча, ца хезча чохь арахь зевне аз хьан нохчийн мотт. Нохчийн меттан ша башхалла толлуш Ӏилманчаш дукха монографеш язйина. Цо гойту меттан хьал, тахана вай ца гӀерта и дӀаболуш буй, баций бохуш кегадан. Тийжамаш бар ца догӀу. Вай тахана нохчийн меттан хьал довзийта гӀерта поэзица. Хаийта хӀора нохчочунна, ша мел токхечу къоман йоӀ я кӀант ву. Бехбеш ца ладелла, эбеш ца бийцина, я кхечу маттах ас хьо цкъа а ца хийцина, доьзалан бенахь а сийдарца ларбина, дуьнен чу кхуллушехь сайн даг чу тарбина. Шераша ног еттарх, замано кай еттарх, бакъонна тӀетийжаш дуьненах хьо кхетта, оьмаран заманех кӀорга ларйитина, хьан хазна ерриг ас сайн кийра тарйина. БӀешарах чекхбогӀуш, дайша хьо кхиийна, хьох къехкаш леллачий сий-ларам ца хилла. Ма волда кху лаьттах, я вича ма ваха, ша винчу ненан мотт бицбеш верг дахарехь. Адамо дахарехь мел гулдина Ӏилма тӀаьхьарчу тӀаьхьенан маттаца дӀакхаьчна ю. Юьхьанца масаллица даг чуьра матто схьалоцуш, тӀаккха барт эшарехь, тӀаккха зорбан маттаца. Мотт иза зӀе ю ойланца, ойлано кхаьбнарг матто схьаолу. Оьзчу маттаца хийла бӀоста вирзинарг юьхь дуьхьал верзийна, воьттина винарг верна, оццул нуьцкъале ю цуьнгахь. Дала деза совгӀат дина, белла вайна ненан мотт, къонахаша цуьнан сий дина, заманаша кхехьарх йорт. Бераллехь шурица ненан хеза цуьнан аьхна зов, реза ю со, Дела кхела, даг ца хиларна цуьнан ов. Сан дог дохуш тӀома пана, бекаш хеза ненан мотт. Дог доуьйтуш яха кхана, йоккху цо сан ойла токху. Ненан маттахь аьллачу дашо мел дезаниг ойу дукъ, эша йой харцонан хало бакъоне кховда ма мукъ. Хьогаллина бӀарзвеллачохь хина кӀурд хьан дош хилла, мацалло салаьцначу дийнахь ца вала ницкъ ахь белла. Казахстанийн шийлачу арахь хьо сан къомо ларбина, хала киртиг тӀе хӀоьттинчохь хьоьца Деле кхайкхийна. Къоман дега куьзга хилла, тхан азаллин юьхь хьо ю. Хьо ца лорург вогӀу тилла, кхане хьоьца бен ца го. Багара мотт некъ бу, кийрара мотт эла ву цу некъаца. Мари бохуш цхьа йоккха стаг яра бӀаьрса а хаьдда чохь йисна. Цуьнгара хьал-де хатта аьлла, чу ваханчу цхьамма: «Со мила ву, дагавогӀий хьуна, вевзий хьуна?» аьлла шега хаттар дича: «Дера хаьа, суна дика луург ву-кх хьо», аьлла хиллера. Оьздангалла хаало цу къамелехь. Ца хаьа аьлла и воха а ца веш, меттан шорталлица дерзо хаар гойту. Харцхьа доккху кетаран хуьтахь пош санна, и буьйцуш хаабелча а шогал кхоллало, хазанза белар-кх хьо олий. Вешашкахь вай мотт мел бу, вай гӀорасиз хир дац. Вай атта дахар Деле ца дехна, харцонах уьдуш гечо ца лехна, ворхӀ ломал дехьара ирс эшна дац, нохчийн мотт хьо бацахь тхо данне а дац. Даймахках лаьцна вай илли олу, вай нехан ийман цунах схьадолу. Дайн иллеш ца декаш, и даймохк бац, нохчийн мотт хьо бацахь тхо данне а дац. Воккханиг хасто, жиманиг нисван, бакълуьйриг къасто, гӀалаташ гечдан, къонахчун дош лардан ма атта дац, нохчийн мотт хьо бацахь тхо данне а дац. доцу.